Երբ կը նայինք Գործք Առաքելոց, կը նկատենք մարդիկ երբ Յիսուսը կ'ընդունէին, Սուրբ Հոգիով կը մկրտուէին, անմիջապէս լեզուներ կը խօսէին։ Լեզուներ խօսելուն կողքին նաեւ գեղեցիկ նամակը այն է, որ յատուկ հաղորդակցութիւն մը կը սկսի, յատուկ հաղորդակցութիւն մը կը սկսէր Սուրբ Հոգիին եւ մարդոց միջեւ։ Մարդիկ առաջին անգամ ըլլալով կը սկսէին լսել իրենց Աստուծոյն ձայնը, ըլլան հրեաներ, ըլլան ուրիշ կրօնի պատկանողներ, կը սկսէին լսել կենդանի Աստուծոյ ձայնը իրենց հոգիին մէջէն։ Այսինքն՝ մարդիկ կը սկսէին ճանչնալ իրենց ինքնութիւնը եւ ատոր հիման վրայ է, որ կը շարունակէին Աստուծոյ հետ իրենց յարաբերութիւնները։ Այսօր կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ սերտ եւ փոխադարձ ընկերութիւնը, միութիւնը Սուրբ Հոգիին հետ։ Այս սահմանումը մեզի կը սորվեցնէ, որ Սուրբ Հոգին կը փափաքի սերտ եւ փոխադարձ ընկերութիւն ընել մեզի հետ։ Սերտ եւ փոխադարձ ընկերութիւն ընել մեզի հետ։ Հայերէն բառարանին մէջ սերտ կը նշանակէ պինդ, հաստատ, ամուր, խիտ, հարազատ, մօտիկ, մտերիմ, բարեկամ։ Մենք կը տեսնենք Սուրբ Հոգիին մէջ այս բոլորն ալ, երբ իրեն հետ կը հաղորդակցինք։ Հին Կտակարանին մէջ Սուրբ Հոգին այդ մտերմութեան չափանիշը եւ կամ երեւոյթը, որակը ձեւով մը յայտնեց Սամսոնի կեանքին մէջ։ Թէեւ Սամսոնը այդ անձնաւորութիւնն էր, որ իր ցանկութիւններով ապրեցաւ եւ դժբախտաբար միակ դատաւորն էր, որ իր ժողովուրդը չկրցաւ ազատել, իր այդքան զօրաւոր ըլլալովը հանդերձ, բոլոր միւսերը կրցան։ Նոյնիսկ ամենակարճ ժամանակին դատաւոր եղողը կրցաւ, բայց Սամսոն չկրցաւ այդքան զօրութիւն ունենալով։ Բայց մենք կը տեսնենք Սուրբ Հոգիին պատրաստակամութիւնը եւ աշխատանքը մարդու մը կեանքի մէջ ի շահ իր ժողովուրդին, օգուտ բերելու համար իր ժողովուրդին, եւ այս մարդուն մարմինը, ֆիզիքականը, ինչքան մեծ ուժ կը պարունակէր, կամ այս մարդուն ֆիզիքականը ինչքան մեծ բաներ կ'ընէր, որոնք բոլորը ուժի հետ կապուած են։ Կը նկատենք, որ Սուրբ Հոգին Հին Կտակարանի մէջ այս ուղղութեամբ կը յայտնէր, թէ ինքը ինչքան սերտ կապ կ'ուզէ ստեղծել մարդուն հետ ի շահ նպատակին, հիմնական եւ արմատական նպատակին։ Նոր Կտակարանի մէջ մտերմութիւն կը տեսնենք տարբեր ձեւերով, բայց տակաւին կը տեսնենք մտերմութիւն Նոր Կտակարանի մէջ։ Երկու կողմէ կիրարկուած այս անգամ։ Ոչ Սամսոնի պէս, որ միայն Սուրբ Հոգին աշխատեցաւ, ինքը գնաց այդ պարիկները իր փառքերուն գործածեց, հապա երկու կողմէ, եւ կը տեսնենք այս մէկը Պօղոսի կեանքի մէջ, երբ կը կարդանք Գործք Առաքելոց 19, 11 եւ 12 համարները, կ'ըսէ. «Աստուած Պօղոսի ձեռքով արտասովոր հրաշքներ կը գործէր։ Մարդիկ մինչեւ իսկ անոր քրտինքոտ թաշկինակն ու գործի հագուստը կը տանէին հիւանդներուն, եւ անոնք կը բժշկուէին իրենց ցաւերէն։ Կամ չար ոգիները կ'ելլէին, արտասովոր թիխանօ գործածութիւններէն մէկն է, այդ օրինակով տրուած, նետը զարնելով թիրախին, նշանին հասցնել»։ Այսինքն, երբ կ'ըսենք Աստուած արտասովոր հրաշքներ կ'ընէր, արտասովորով ըսել կ'ուզէ, որ Աստուած նետի մը պէս նպատակ մը կը հետապնդէր։ Անկէ ետք, երբ կ'ըսենք հրաշքներ, այսինքն՝ դինամիս բառը, որուն գործածութիւններէն մէկն է կամ մի քանին է, անբաժան ուժ, Անբաժան ուժ, չես կրնար բաժնել։ Մէջտեղի գիծը կը փորձես փնտռել, չես կրնար գտնել։ Բաղդատէ պահ մը, որ մենք Տէրոջմէն ինչպէս կը խնդրենք, ինչպէս կ'աղաչենք Տէրոջ։ Տէր, հաճիս տուր, Տէր, ողորմէ, Տէր, գթա, դուն սէր ես, դուն այս ես։ Եկէք նայինք Աստուած ինչպէս կը մօտենայ մեզի, կամ իր մօտեցումը ինչ է մեզի, եւ թէ Աստուծոյ մօտեցումին դիմաց մենք ինչ ձեւ պէտք ունինք որդեգրելու։ Մենք անմիջապէս որու հետ որ յաջողի, կ'ըսենք. «Էհ, Աստուած իրեն սիրեց, Աստուած իրեն տուաւ, եթէ չտար, չէր կրնար ընել»։ Բայց եկուր մէկ հատ նայինք, որ Աստուած ինչու սա մարդուն տուաւ։ Եւ աս մարդը ինչպէս կրցաւ արժանանալ։ Եթէ մէկը արժանացաւ, պարզօրէն որովհետեւ Յիսուսը ընդունեց։ Եւ վերջը Սուրբ Հոգին առաւ։ Եւ հետեւաբար կրցաւ ծառայել։ Եթէ միւսը չառնէ, որ փրկուած է, որ Սուրբ Հոգիով մկրտուած է, այլեւս Աստուծոյ յանցանքը չէ։ Որովհետեւ մենք մեր լիութիւնը կը գտնենք Քրիստոսի միանալով։ Եթէ անբաժանութիւնը կ'երեւի Սուրբ Հոգիին մէկու մը կեանքին մէջ, պէտք է երեւի բոլորին կեանքի մէջ։ Հետեւաբար սխալ կրօնական համոզում է ատիկա։ Մարդիկ վարժուեր են լսել աջէն ձախէն. «Աստուած ասոր տուաւ, Աստուած անոր չի տուաւ»։ Ամէն մարդ իրեն իւրայատուկ պարգեւ մը ստացած է Տիրոջմէն, եւ ատիկա կրնայ զարգանալ այնքան, որ չկրնաս մէջտեղի գիծը տեսնել, Սուրբ Հոգին է որ մէկ բաժինը, մարդը որ մէկ բաժինը, տրուած է, սիրելիներ, ասիկա Տէրոջմով մեզի, մենք կրնանք մեր մտերմութեան մէջ Տիրոջ հետ այդ մէկը ընել։ Եւ պէտք է այս ուղղութեամբ աշխատանք տանինք առանց յուսահատելու, առանց ժխտական բաները հաշուելով ետ կենալու։ Որովհետեւ ով որ փորձառու ունի, որ Աստուած կու տայ, պիտի գիտնայ լաւ, որ ինք պէտք է հետապնդէ։ Անապատի հայրերը անապատ ապրեցան իրենց ամբողջ կեանքը։ Մէջերնէն 40, 50, 60 տարի անապատի մէջ ապրեցան։ Կան, որոնք աւրուած գետնախնձոր կերան, ուրիշներ միայն ընդեղէն կերան, եւ շատերը շաբաթը մէկ անգամ, ուրիշը երկու օրը անգամ մը։ Ինչո՞ւ համար այս մարդիկը այսպէս ըրին իրենք իրենց։ Ի՞նչ կը փնտռէին։ Կամ ի՞նչ բանի կը հաւատային, կը հաւատային, որ կայ բան մը, որուն պէտք է հասնին։ Այս մարդոց կեանքերուն մէջ երեւցաւ, որոնք առիւծներու հետ ապրեցան։ Անոնցմէ մէկուն թաղումը մէկը չկար ընելու, առիւծը ըրաւ։ Տարօրինակ է մեզի այսօր։ Միւսին մասին կ'ըսէ, աղօթած ատենը գետինէն այսքան 1 մեթրի չափ օդը կ'ելլէր։ Լման մերկ էր, բայց լման լոյս էր։ Չէր կրնար իր մերկութիւնը տեսնել իր լոյսին եւ Տէրոջ հետ մտերմութեան պատճառով։ Այս մարդիկը բան մը կը փնտռէին։ Ինչո՞ւ մենք այսօր աշխարհի վրայ կամ ժողովուրդի մէջ ապրելով, լեցուն ուրիշ բարիքներ ունենալով չփնտռենք։ Ինչո՞ւ ժխտականը աւելի ազդէ մեր վրայ, քան այն, ինչ որ Աստուած տուած է մեզի։ Անբաժան ուժ ըսել է դինամիս։ Ուժ մը նաեւ կը նշանակէ, ուժ մը, որ կը գտնուի բանի մը մէջ, իր էութեան զօրութեամբը, որ զօրութիւն մը, որ կամ բանը, կամ ալ անձը կը դրսեւորէ, դուրս կը հանէ։ Եանի կրնայ Սուրբ Հոգին հանել, կամ անձը, որ որոշէ Սուրբ Հոգիով ինքը արտայայտուիլ։ Ասիկա մէկութիւնը կը պատկերացնէ, սիրելիներ, նաեւ կը նշանակէ բարոյական ուժ եւ հոգիի գերազանցութիւն։ Ասիկա կը յայտնէ Պօղոսի եւ Սուրբ Հոգիին միջեւ գտնուող սերտ փոխադարձ ընկերութիւնը։ Երբ կը տեսնես Պօղոս առաքեալ ամենաշատ խօսած է պարգեւներուն մասին։ Երբ կը տեսնես Պօղոս առաքեալ ամենաշատ զօրաւոր շեշտը դրած է լեզուներու պարգեւի մասին, միաժամանակ խրատած, թելադրած է ճիշդը ընելու մասին։ Այս մարդը փորձառութենէ մղուած արտայայտուեր է Սուրբ Հոգիին մղումով, որ իրեն հետ մէկ եղեր է։ Կրնա՞ս երեւակայել, սիրելիս, որ դուն քու թաշկինակդ որ աղտդ մաքրեր ես հետը, քրտինքդ մաքրեր ես հետը։ Մարդիկ նկատի առնեն, առնեն, հիւանդներուն քով տանին, որպէսզի հիւանդները բժշկուին։ Երբ թաշկինակը մէկը շալկեր է, շալկողէն չի վախնար, թաշկինակէն կը վախնայ եւ կը փախչի։ Կրնաս երեւակայել սահմանը Սուրբ Հոգիի աշխատանքին մարդուս կեանքին մէջ։ Կրնաս նկատել մենք ինչքան թուլութեամբ առած ենք եւ ինչքան պարզի առած ենք Աստուծոյ զաւակներ ըլլալը, փրկութիւնը, Սուրբ Հոգիին ներգործութիւնը։ Շատ անգամ տեղքայլ կ'ապրինք, շատ անգամ անարգանք կ'ապրինք, շատ անգամ կ'անտեսենք, մեր միտքերուն կը վերադառնանք, մեր զգացումներուն կը վերադառնանք։ Երանի կարենային անոնք մեզի յայտնել Աստուծոյ փափաքները։ Բայց մեր մեղանչական բնութեան պատճառով ատիկա կարելի չէ, մենք պէտք ունինք Սուրբ Հոգիին ներգործութեան։ Եւ շատ պէտք ունինք։ Առիթով մը Ճոն Պիվիր կը պատմէ, որ տարիներ առաջ, կ'ըսէ, ինք երբ օգնական հովիւ էր եւ իր պաշտօնն էր, որ իրենց եկեղեցիէն ներս հիւրեր երբ գային, ինքը պէտք է օդակայանէն տանէր եւ բերէր։ Եւ կ'ըսէ, այդ առիթին այդ մեծ քարոզիչը, Տոքթոր Տէյվիտ Չոն եկած էր իրենց քով, եւ ինքը պէտք է որ զինք օդակայանէն բերէր եւ տանէր եւ այլն, այդ բաժինը իրեն տրուած էր։ Կ'ըսէ, այդ պահուն, երբ ինք եկաւ եւ ինքնաշարժ մտաւ, ես, կ'ըսէ, բառացիօրէն, տառացիօրէն զգացի, կ'ըսէ, Աստուած ինքնաշարժիս մէջն էր։ Բայց, կ'ըսէ, գիտնալով որ ինքը ծառայութեան կ'երթար, ամչցայ բառ մը խօսելու, որ չըլլայ իրեն բեռնաւորեմ, բայց ես ինծի գտայ, կ'ըսէ, միայն որ ըսեմ, գիտես, Տոքթոր Չօ, որ ես Աստուած կը զգամ մեզի հետ է ինքնաշարժի մէջ, կ'ըսէ, ինծի դարձաւ, նայեցաւ եւ այսպէս ժպիտ մը ըրաւ։ Կ'ըսէ, ես հարիւրաւոր հովիւներ տարի բերի այդ ժամանակամիջոցին, մի քանի հոգիներ, կ'ըսէ, երբ իմ ինքնաշարժս մտան, ես այդ զգացումը ունէի։ Մտածեցի, կ'ըսէ, որ այս մարդը ինչքան գիրքեր գրած է Սուրբ Հոգիի հետ մտերմութեան մասին, ինչքան քարոզներ քարոզած է այդ մասին, ով գիտէ ինչքան փորձառութիւններ ունեցած է իր կեանքին մէջ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, եւ ատիկա, կ'ըսէ, իմ նախանձս շարժեց։ Ուրիշ առիթով մը ինք կը հրաւիրուի մեծ եկեղեցի մը, մօտ 4000 հոգինոց, եւ ուրեմն պէտք է առաւօտուն, կիրակի եւ երեկոյեան ինք ծառայէր, առտուն կը ծառայէ, Սուրբ Հոգիին մասին կը խօսի, եւ երեկոյեան ալ պիտի ծառայէ, երեկոյեան պահի կու գան, օրէնքով պէտք է 45 վայրկեան ետք ամպիոնը իրեն յանձնեն, որպէսզի ինքը խօսք առնէ։ Կ'ըսէ, մօտ 2 ժամ եւ անց տակաւին ինծի չէին տուած ամպիոնը, եւ բայց ես, կ'ըսէ, ուրախ էի, որովհետեւ կը նկատէի, որ մեծ օրհնութիւն կ'ըլլար բանի մէջ, եկեղեցիին մէջ։ 2 ժամ անց, կ'ըսէ, հովիւը մօտեցաւ ինծի եւ ըսաւ. «Կը ներես, որ այսքան ուշ քեզի ամպիոնը կը յանձնենք, բայց», կ'ըսէ, «ես 8 տարի է այս եկեղեցւոյ հովիւն եմ, այս փորձառութիւնը առաջին անգամն է, որ կը նկատեմ»։ Եւ կու տայ իրեն մայքրոֆոնը եւ ինքը կ'ըսէ. «Գիտես ինչ, որովհետեւ մենք Սուրբ Հոգիին մասին խօսեցանք։ Սուրբ Հոգիին մասին խօսիլը եւ անոր հետ մտերմութիւն շինելը ինք զօրութիւն մը կ'արտադրէ։ Երբ կը լսես մարդոց, կարգ մը մարդոց անունները, այսպէս անմիջապէս միտքդ Սուրբ Հոգին կու գայ, որովհետեւ իրենց պատմութեան մէջ միայն նկատած ես, որ Սուրբ Հոգիին շարժումը կայ, Սուրբ Հոգիին մէկ խօսքը կայ, Սուրբ Հոգիին մէկ պարգեւը աշխատած է, միշտ բան մը կայ, կը նկատես մարդոց կեանքին մէջ»։ Անոր համար Սուրբ Հոգին այս պատկերով կու գայ եւ քեզի հետ կ'ուզէ սերտ ընկերութիւն մը ընել։ Կարեւոր է, որ իրեն հետ դուն նոյն գիծին վրայ ըլլաս, հետը քալես, նոյն ալիքին վրայ ըլլաս եւ ուրիշ ալիք առած չըլլաս, որովհետեւ փորձառաբար պիտի գիտնաս, որ իր ալիքէն զատ ուրիշ ալիքի վրայ երթալը քեզի համար շատ օգուտ չէ, իրեն հետ մտերմութիւնը շատ չես ըներ, ինչպէս այս ալիքներուն վրայ սըրֆ ընողները, որ կը տեսնես, կը սպասեն երկար ժամանակ, որովհետեւ գիտեն, որ ամէն անցած ալիք, որ ալիքի երեւոյթ ունի, անոր վրայ ելլելով չեն կրնար սըրֆ ընել։ Յատուկ ալիքներ կան եւ իրենք գիտեն եւ կը սպասեն ջուրին վրայ այդ ալիքին, որպէսզի գայ եւ այդ ալիքով ընեն ինչ որ պիտի ընեն, այլապէս ամբողջ իրենց ըրածը պարապ կ'ըլլայ։ Սուրբ Հոգիին հետ նոյն ալիքին վրայ քալելը շատ անգամ քեզի կրնայ բեռ ըլլալ, շատ անգամ դժուար ըլլալ, շատ անգամ անկարելի երեւիլ, շատ անգամ ձախող կը զգաս դուն քեզի։ Այս բոլորը ամէնուն պատահած է։ Ինծի ցոյց տուր մէկը, որ չէ ունեցած այս ժխտական վիճակները, բայց ատոնք չեն հիմնականը։ Հիմնականը այն է, որ շարունակես այդ ճամբու մէջ, որ կը քալես, մինչեւ որ Աստուծոյ կամքին համաձայն աճը ունենաս եւ ստանաս։ Վերջերս Ռուսիա գացած էի ծառայութեան եւ գրեթէ ամէն ժամանակ աղօթքով կ'անցընէի, որովհետեւ գիտէի, որ Տէրը յատուկ պատուիրակութեամբ մը ինծի ղրկեց, որովհետեւ հոն ինծի ըսաւ՝ հոգեւոր արթնութիւն պիտի բերեմ։ Եւ ես կ'ուզէի, որ գոնէ իմ կողմէս մարդկօրէն ես թերութիւն մը չընեմ, թերի չըլլամ, իմ հոգեւոր մակարդակիս մէջ ըլլամ։ Եւ Սուրբ Հոգին ալ ինծի կ'օգնէր, նոյնիսկ որեւէ նիւթ աւելորդ կար, խիղճիս մէջ կը զգայի, այսպէս զօրութեամբ կը բռնէր ինծի, չէր արտօներ, որ որեւէ օտար բանի մէջ մտնեմ, որովհետեւ կ'ուզէր, որ այսպէս կարծես կոյս մնամ այդ ծառայութեան համար ինծի ղրկուածին մէջը։ Երկրորդ օրը առաւօտ մենք կ'աղօթէի եւ մեծ զօրութիւն զգացի եւ անչափ ակնկալութիւն ունէի, այսպէս լեցուն ակնկալութիւն ունէի պահէն։ Պահը սկսաւ, Սուրբ Հոգին զօրութեամբ կ'առաջնորդէր ինծի, մարդիկ օրհնուեցան, բժշկութիւններ եղան, բայց իմ աստեղս այսպէս գնդակ մը կար, հանգիստ չէի։ Ակնկալութեան չհասայ, որ սկիզբը իմ մէջս դրուեցաւ։ Եւ հետեւաբար, եւ որ պահը վերջացաւ, թէեւ մարդիկ բժշկուեցան, եւ մարդիկ բժշկուելով ելան եւ վկայութիւն տուին, բայց ես տակաւին այդ վիճակը ունէի։ Եւ որ պահը վերջացաւ, պահը վերջանալէն ետքը ես ելայ եւ վերի յարկ բարձրացայ, բարեկամ հովիւներէն մէկը եկաւ եւ բարեկամ հովիւներէն մէկը գալով ինծի հարց տուաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ էր ակնկալութիւնդ, ինչպէ՞ս, ի՞նչ զգացիր այսօր»։ Իրեն կ'ըսէի, որ իմ ակնկալութեանս չափը չէր, ես աւելի կ'ակնկալէի, եւ մինչ կը փորձէի իրեն բացատրել իմ զգացումս, հոն արդէն միւս հովիւը եկաւ, եկեղեցւոյ հովիւը վարէն, ուրախ էր, իր ուրախ վիճակի մէջ կը պատմէր, հիմա մէկը պիտի գայ, վկայութիւն պիտի տայ, այդ անձն է, որուն համար բժշկութիւն կը խօսէիր երկար ատեն եւ չգտնուեցաւ անձը, կ'ամչնար, վերջը ինծի մօտեցաւ եւ այլն։ Եւ անմիջապէս այս բանը ըսելէն ետք ըսաւ. «Ի՞նչ էր ակնկալութիւնդ այս օրուան պահին հետ կապուած»։ Երկրորդ անձը կը հարցնէր, ես աստիճաններէն ելած ատենս Տիրոջ հարցուցի, առաջին անձը ըլլալով, որ Տէր, ես աւելի կ'ակնկալէի եւ պէտք է օրէնքով այդ ակնկալութեան հասնէինք, տակաւին պատասխան չէի առած, ինձմէ վերջ ուրիշ երկու հոգի ալ հարցուց, բոլորս ալ գիտենք, որ մեծ օրհնութիւն կար պահին մէջ, բայց այս հարցումները ետեւ ետեւի կու գան, ուրեմն ես հովիւին ըսի. «Գիտես, ես աւելին կ'ակնկալէի»։ Ըսի, Տէրը գոհ էր, Տէրը ուրախ էր, Տէրը ժողովուրդին հաւատքին նկատմամբ բան մը չըսաւ, կը զգայի, որ սէր ունի, յարգանք ունի, մօտիկութիւն ունի իրենց հանդէպ, բայց չեմ կրնար բացատրել, ըսի, բան մը կար, որ չէր մտներ այսպէս, ճեղքումը չէր ըներ։ Ըսաւ. «Ես գիտեմ ինչ է», հովիւը։ Եւ ինծի ըսաւ. «Մենք ասկէ մօտ 5 տարի առաջ հովիւի մը, աւետարանիչ հովիւի մը ծածկոցին տակն էինք եւ ինքը սկսաւ ժամանակ մը առաջ ըսաւ, յանի, ժամանակ մը եկաւ եւ սկսաւ այս մարդը ըսել, որ ես եմ հիմա Քրիստոսը, հոս ինձմէ է, որ Սուրբ Հոգին ձեզի պէտք է գայ եւ ելլէ»։ Եւ ասոր նման բաներ սկսաւ ըսել, բոլորը գայթակղեցան եկեղեցիի մէջ եւ որոշեցին, որ այդ կապը պիտի կտրեն այդ հովիւին, որ իրենց ծածկած էր աւետարանիչին, եւ բաժնուեցան։ Բայց աս բաժնուելով ամբողջութեամբ Սուրբ Հոգիին բոլոր տեսակի ծառայութիւններուն կանգ տուին եւ այլեւս ոչ լեզու կը խօսէին, ոչ այս կ'ընէին, ոչ այն կ'ընէին։ Ուրեմն այս հովիւը այցելած էր տարի մը առաջ դէպի տարի մը եւ քիչ մը Հայաստան, եւ ես կը ծառայէի Հայաստան։ Ծառայութեան ընթացքին այս հովիւը նկատեց, որ մարդիկ կը բժշկուին, կ'ելլեն վկայութիւն կու տան եւ այլն, եւ վերջը մեզի հետ ընթրիքի եկաւ եւ ըսաւ. «Եթէ քեզի հրաւիրեմ, մեր քով կու գա՞ս»։ Տէրը ինծի 2 տարի առաջ խոստացած էր, արդէն գրեթէ 1 տարիէն քիչ մը պակաս այս դէպքը կը պատահի եւ ինծի կը հրաւիրէ, եւ անկէ վերջ 1 տարի եւ քիչ մըն ալ ժամանակ առաւ, մինչեւ որ վերջնական ինծի ըսէ, որ երբ երթամ ըսելով։ Մի քանի առիթներով Տիրոջ հարցուցի. «Արդեօք խօսի՞մ, չըլլայ վերջին վայրկեանը ինծի ըսեն, որ եկուր եւ ես չեմ կրնար ուզած ատենին երթալ»։ Երկու, երեք անգամ կը յիշեմ հաստատ հարցնելս, եւ Տէրը ըսաւ. «Ոչ, դուն գործ չունիս ատոր մէջ, դու մի մտներ հոն»։ Եւ ի՞նչ ընէ, եւ որ հովիւին հետ հանդիպում ունեցայ, կ'ըսէ, հոն ես սկսայ մտածել, որ մենք ինչու Սուրբ Հոգին մերժեցինք։ Այս մարդը ինքը սկսաւ սխալներ ընել, մենք Սուրբ Հոգին մերժեցինք։ Բայց կ'ըսէ, ինծի համար լուրջ դժուարութիւն մը կար, որ ես այս իմ ժողովուրդիս հիմա նորէն ինչպէս պիտի ոտքի հանեմ, նորէն ինչպէս պիտի ըսեմ, որ Սուրբ Հոգիին հետ նորէն պիտի շարժինք, նորէն լեզուներ պիտի խօսինք, նորէն պարգեւները պիտի ընդունինք։ Չէի բանը ըներ, կ'ըսէ, բայց եւ այդպէս, կ'ըսէ, ինծի համար առիթ եղաւ եւ կ'ըսէ, քու գալէդ 2 շաբաթ, 3 շաբաթ առաջ ես սկսայ իրենց պատմել, իրենց փորձել քաջալերել այս ուղղութեամբ, որ, եանի, մէկը պիտի գայ, որ Տէրը իրեն կը գործածէ, ես տեսայ, այս եղաւ, այն եղաւ, ծառայողներ տեսան եւ այլն։ Եւ կ'ըսէ, այդ էր, որ ես կը կարծեմ, որ դուն զգացիր, որ չի ճեղքուեցաւ, որովհետեւ ես կը նկատեմ մեծ յարգանք կայ Աստուծոյ նկատմամբ եկեղեցիի մէջ։ Պզտիկները երբ մտնեն, առջեւը գտնուող հիւրերուն կու գան, մէկ-մէկ անոնց հետ կը ձեռնուին մեծ յարգանքով։ Կը նայի, որ ասոնց ով կը ղրկէ, աս պզտիկներուն այսպէս կու գան, կը ձեռնուին հովիւներուն հետ յարգանքի համար։ Մէկը չէր ղրկեր, դուռէն կը մտնէին, կու գային, սորված, վարժուած են, նոր հովիւ կայ, ծառայող կայ, օգնական կայ, կու գային, կը ձեռնուէին եւ շատ քաղաքավար այսպէս կ'ըսես, ասիկա ասկիցո մեծ եղած էր, հետո պզտիկցեր է, անկեղծ կ'ըսեմ։ Բայց եւ այդպէս այդ ճեղքումը չէր ըլլար, չեղաւ։ Եւ ինքը, երբ այս մէկը պատմեց, իր պատմած պահուն հազիւ պատմեց, վերջացաւ, իմ այստեղս աս կապուած վիճակը քակուեցաւ մի անգամէն։ Եւ զգացի Սուրբ Հոգիին ուրախութիւնը։ Եւ իրեն ըսի. «Գիտես, քու այս խօսքդ խոստովանութեան մը պէս էր, կարծեմ, ըսի, դուն էիր, որ բանալին ունէիր ձեռքդ այս մէկը բանալուն, եւ ես զգացի, որ քակուեցաւ»։ Եւ հիմա երկրորդ օրը, երկուշաբթի օրը գիշերը, մենք նորէն պահ ունինք, եւ ես լուրջ ասոր համար Տէրոջ առջեւ կեցայ աղօթքով, որ գոնէ ես իմ պաշտօնս լման ընեմ այս տեղին մէջը։ Եւ երկուշաբթի օրը սենեակիս մէջն էի, կ'աղօթէի պահէն առաջ, եւ այդքան զօրաւոր, թէեւ ես բաւական ճնշուած վիճակ ունէի, բայց այդքան գեղեցիկ էր օծութիւնը, այդքան զօրաւոր էր, որ ամբողջ էութեամբս Տէրոջ ներկայութիւնը կը զգայի։ Պահ մը Սամուէլը եկաւ, դուռը զարկաւ եւ ներս մտաւ, ներս մտաւ եւ ինքն ալ գետին ինկաւ։ Գետինը մնաց, մինչեւ որ աղօթքը վերջացաւ։ Եւ նորէն այսպէս լեցուն օծութիւն կար։ Ես առջեւը կեցած էի, պաշտամունքը երբ սկսաւ, աջ ձախ կը շարժէի, կարծես հովէն եղէգ մը կը շարժի, եւ ես ինծի հազիւ բռնած էի, եւ անկէ ետքը նկատեցինք, որ երբ պահը սկսաւ, 15 վայրկեան, մօտ 20 վայրկեան այս հովիւը ելաւ եւ չէր կենար խօսելէն։ Միայն ելաւ, ըսէր, ինծի պիտի հրաւիրէր եւ ըսէր, որ այսօր վկայութիւններ պիտի լսենք երէկուան պատահածներուն հետ։ Ելաւ եւ իջնալիք չէր գիտեր, իմ քարոզելիքիս չափ ալ ինքը վերը մնաց։ Եւ մօտ 10-15 վայրկեան անցեր էր, ըսաւ. «Չեմ գիտեր ինծի ինչ եղաւ, կարծես ես հիմա մարգարէութիւն կ'ընեմ», եւ այլն, եւ շարունակեց մինչեւ որ ինքը վերջանայ եւ վերջը ինծի յանձնեց, բայց մենք այդ օրը մեծ օրհնութիւն ունեցանք, բժշկութիւններ տեսան, նոր եկած մարդիկ օրհնուեցան, բայց ամենաշատ Սուրբ Հոգին նորէն իր ժողովուրդին մէջ իր աշխատանքի մակարդակը գտնելուն համար ուրախացաւ։ Սուրբ Հոգին կ'ուզէ, որ իր ժողովուրդին հետ սերտ եւ մտերիմ յարաբերութեան մէջ ըլլայ ժողովուրդ։ Արթնցէք ժողովրդային, կրօնական, մարդոց ըսի-ըսաւներուն, մարդոց սիրելուն, մարդոց համոզուելուն, մարդոց չհամոզուելուն մի նայիք, Աստուած իր խօսքին մէջ դրեր է, յստակութիւն մը կայ, Հիմա մարդիկ որքան թէեւ քեզի կը բերեն աստուածաշնչական բաներ, բայց մասնակի բաներ, պարունակէ դուրս բաներ, իրական մեծ փազլ պատկերը չեն բերեր քեզի։ Հետեւաբար շատ կարեւոր է, որ դուք նկատի առնէք, որ Սուրբ Հոգիին հետ ձեր սերտ մտերմութիւնը շատ կարեւոր է։ Աւելի կարեւոր է, քան ձեր գործը, աւելի կարեւոր է, քան ձեր կերակուրը։ Եթէ չէք նեղուիր ինծմէ ըսելու, աւելի կարեւոր է ձեր կինը, ձեր ամուսինը եւ ձեր պզտիկները, որովհետեւ իրեն հետ բոլոր անոնք շատ աւելի լաւ կ'ընէք։ Բայց առանց իրեն մի ընէք, որովհետեւ դուք արդէն առանձնաշնորհումը ունիք Քրիստոսով։ Այդ մեծ պատիւը այսպէս ամէն օրը օրին անցընելով մի ապրիք։ Ժամանակ տուէք, ժամանակ տուէք, որպէսզի կշտանաք։ Ես կը յիշեմ, աս վերջերս Տէրը երկու-երեք անգամ ինծի ըսաւ. «Կեցիր աղօթելէն եւ հանգչէ»։ Որովհետեւ ես իմ վրաս սխալ ուժ կը բանեցնէի, որ չեմ ուզեր պահ մը բան մը կորսնցնեմ, եւ երկու-երեք անգամ տարբեր առիթներու մէջ Տէրը ինծի ըսաւ. «Հիմա ել, հանգիստ ըրէ, ուրախութիւնը վայելենք միասին»։ Եւ իմ կեդրոնացումս դարձուց իմ վիճակէս դէպի աւելի ազատ վիճակի մէջ։ Հետեւաբար, Սուրբ Հոգիին հետ մենք աւելի հանգիստ ենք, աւելի լաւ կ'առաջնորդուինք։ Աստուածաշունչին մէջ Տէր Յիսուս մեզ փրկեց, գիտե՞ս ինչու փրկեց։ Որպէսզի մենք Ադամին կորսնցուցածը, որ Սուրբ Հոգիով կը քալէր, նորէն ստանանք։ Գիտէք չէ՞, Ադամի օրերուն Ադամ հաւատքի ճամբան քալելով պիտի չփրկուէր։ Ինք փրկութեան պէտք չունէր, անմեղ էր, քանի որ Սուրբ Հոգիով լեցուած կը գործէր եւ կ'ապրէր։ Մենք Քրիստոսով այդ առանձնաշնորհումը ստացանք եւ կարեւոր է ատոր վրայ զօրաւոր շեշտ դնենք, սիրելիներ։ Ուրեմն Աստուծոյ Հոգին շատ կը փափաքի քեզի հետ ընկերութիւն ընել, կը ձգտի ատոր համար եւ կ'ուզէ քեզի հետ բաժնեկցիլ իր գիտցածները։ Գիտէք չէ՞, մենք խօսեցանք անցած օրերուն Ա. Կորնթացիս 2-ին մէջէն 10-ը, որ ան իր խորհուրդները, երեք, ան իր խորհուրդները մեզի կը յայտնէ, որովհետեւ ատիկա Աստուծոյ ամենածածուկ խորհուրդներն ալ գիտէ։ Եթէ տեղ մը բան մը կայ պահուած, Սուրբ Հոգին կ'ըսէ. «Ասէ առ»։ Եսայի մարգարէութենէն պիտի կարդամ 40, 13, 14 համարները, կ'ըսէ. «Ո՞վ քննեց Տիրոջ հոգին ու անոր խորհրդակից ըլլալով ուղղութիւն տուաւ անոր։ Անիկա որո՞ւ խորհուրդ հարցուց, ո՞վ անոր իմաստութիւն տուաւ ու դատաստանի ճամբան սորվեցուց, ո՞վ անոր գիտութիւն սորվեցուց ու իմաստութեան ճամբան ճանչցուց»։ Երբ դուն բան մը գիտես, որ արժէքաւոր է, կ'ուզես մեծ փափաքով բաժնեկցիլ, չէ՞, այդ մարդոց հետ, որոնք արժէքը գիտեն քու բաժնեկցածիդ։ Երբ Սուրբ Հոգին հետդ յարաբերութեան է, մտերմութեան մէջ է եւ դուն քու կեանքիդ ընթացքը այդ վիճակին բերիր, որ կը հասկնաս իր խոր, ծածուկ խորհուրդները, որ քեզի հետ կ'ուզէ բաժնեկցիլ։ Սերտ մտերմութիւն մը կայ ձեր առօրեային մէջ, անիկա քեզի հետ պիտի գայ եւ պիտի բաժնեկցի իր գիտցածները։ Իր գիտցածները։ Յիսուս, Տէր Յիսուս աշակերտներէն, երբ որ Յովհաննուի մէջ կը տեսնենք, առաջին գլուխի մէջ, աշակերտներուն հետ եկաւ եւ նոր աշակերտները, որ կը կանչէր, առաջինին ըսաւ, առաջին երկուքին ըսաւ. «Եկէք եւ տեսէք», երբ իրեն հարց տուին, չպատմեց, բացատրութիւն չտուաւ։ Ապա Փիլիպպոսին ըսաւ. «Հետեւէ ինծի, հետեւէ ինծի, եկէք եւ տեսէք ինծի»։ Ասոնք այդ ակնարկութիւնն են, որ մէկը միւսին կ'ըսէ. «Իմ ակումբիս անդամ եղիր»։ Կարծես այդպէս կ'ըսէ։ Կ'ըսէ. «Քու ենթակայութիւնդ ինծի թող ըլլայ»։ Կարծես այդպէս ըսել է «հետեւէ» բառը, երբ Յիսուս կ'ըսէ։ Եւ անկէ ետքը այս մարդիկը կէսօրէ ետք ժամը 4-էն, վերջը պառկեցան արդէն իրիկունը, այսինքն մի քանի ժամ հազիւ Յիսուսի հետ մնացին։ Անկէ ետք, երբ գացին միւս աշակերտներուն հանդիպեցան, միւս աշակերտներէն ըսին, որ կրնա՞յ ըլլալ, որ Գալիլիայէն, Նազարէթէն մէկը ելլէ այսպէս։ Բան մը չբացատրեցին։ Ի՞նչ տեսան, ի՞նչ եղաւ, ըսաւ. «Եկուր եւ տես»։ Հետը քալէ, շփում թող ըլլայ, միայն այդպէս կրնաս գիտնալ։ Եթէ պատմեմ, չես կրնար։ Յարաբերութիւնը շատ աւելի բաներ կը պատմէ քեզի, քան միայն գիտութեամբ լսելը։ Մէկ կէս օրէ վերջ։ Սուրբ Հոգիին պարագային ալ նոյնն է։ Մենք կը փորձենք շատ անգամ շատ բան գիտնալ եւ կը կարծենք, որ շատ բան գիտնալով մենք հասանք։ Ոչ, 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 ոչ։ Իրեն պիտի գիտնաս։ Իրեն հետ մտերիմ յարաբերութեան մէջ պիտի մտնես, անոր համար աղօթքի ժամերդ ունենաս, այս եւ այն ժամերդ ունենաս։ Մի փորձեր, սիրելիս, Յիսուսին մօտենալ առանց Սուրբ Հոգիին հետ մտերիմ ըլլալու։ Գիտես, չէ՞, չես կրնար դուն առանց Սուրբ Հոգիի աշխատանքին հասնիլ այդ մէկին։ Քու հոգեւոր կեանքիդ կենդանութիւնը, հոգեւոր կեանքդ Սուրբ Հոգիին միջոցով է որ կը ստեղծուի, աչքերդ կը բացուին, տեսութիւնը կ'աւելնայ եւ գիտութիւնը կ'աւելնայ, եւ աւելի եւ աւելի կրնաս Յիսուսին հետ քալել, հասկնալ եւ ծառայել թագաւորութեան գործին, որովհետեւ իրմով է որ ամէն ինչ կը կատարուի։ Ըստ Պետրոսի ներկայացումին, Գործք Առաքելոց 2:38-ը կ'ըսէ. կարծես Սուրբ Հոգին ստանալը հիմնական նպատակն էր, եղած էր։ Կտրուած պիտի կարդամ, կ'ըսէ. «Ձեր ընթացքը փոխեցէք», վերջը կ'ըսէ. «Մկրտուեցէք Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով», անկէ վերջ կ'ըսէ. «Որպէսզի խոստացուած պարգեւը Սուրբ Հոգին ընդունիք, ստանաք»։ Ամէն ջուրերը կը հոսին Սուրբ Հոգին ստանալու, անով քալելու, անով գործելու։ Հետեւաբար, սիրելիներ, առաջնահերթ սեպէ այսօր Սուրբ Հոգիին հետ քու մտերմութիւնդ։ Թող ինքը քեզի հետ սերտ ըլլայ ամէն ինչ որ սերտ բառին հետ կապուած լսեցինք, եւ փորձէ դուն իրեն հետ սերտ ըլլալ եւ գործադրէ բոլոր այդ խիստ եւ գեղեցիկ, պինդ եւ կարծր բառերու երկու բաժիններով ալ, եւ քալէ Սուրբ Հոգիին հետ, որովհետեւ անիկա քեզի հետ կ'ուզէ սերտ, մտերիմ յարաբերութիւն ընել։ Ամէն։